wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia-Nya sehingga kita bisa berkumpul melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Pada kesempatan yang telah lalu sudah kita sampaikan masalah zakat tanaman dan tumbuh-tumbuhan. Maka pada kesempatan kali ini kita lanjutkan kembali. Kita akan belajar menghitung nisab zakat perdagangan atau disebut dengan urudut tijarah. Apa itu harta perdagangan? Harta perdagangan adalah barang nang dijual belikan, tujuannya semata-mata untuk mendapatkan ribhun atau mendapatkan laba. Jadi apa saja yang dijual selagi itu mendapatkan keuntungan, tujuannya untuk mendapatkan keuntungan, maka disebut dengan urudut tijarah atau barang dagangan. Apakah barang dagangan ini termasuk barang nang diwajibkan zakat atau kada itu masuk sabarataan? Sebagaimana nang kita ketahui, barang-barang nang diwajibkan untuk dibayar zakatnya adalah emas, perak, setelah itu binatang ternak, unta, sapi, kambing, tanaman pokok, beras, gandum, jagung, atau barang-barang yang pada asalnya tidak dikenakan zakat seperti kain, limbah itu palamarian, lamari-lamari, kemudian sepeda motor, segala macam. Apabila seluruh barang ini dijual belikan, tujuannya untuk mendapatkan keuntungan, maka kainah bila sudah terpenuhi syarat-syaratnya maka diwajibkan untuk dikeluarkan zakatnya. Adapun syarat diwajibkan urudut tijarah ini sebagaimana syarat yang ada pada emas lawan perak. Yang kita ketahui syarat yang pertama itu adalah harus nisab. Jadi nisabnya ini tergantung orangnya memiliki pilihan hendak mengikuti nisabnya emas atau mengumpati nisabnya perak. Yang penting syarat pertama itu adalah nisab. Yang kedua, syarat kedua itu adalah sampai haulnya atau taputar satahunan, tagarak satahunan. Maka dua syarat ini bila terpenuhi maka orang tersebut diwajibkan untuk mengeluarkan zakat perdagangan. Yang jadi permasalahan, kapan dihitung, kapan
menentukan awal dan akhir haul. Ini wayah apa? Maka untuk menentukan haul, amun seandaikan orang ini misalnya berusaha, modalnya ini kurang dari 1 nisab emas, atau modalnya mungkin 20 juta, 30 juta, kurang dari nisabnya emas, maka haulnya ini dimulai ketika orang tersebut melakukan transaksi. Misalnya pada tanggal 1 Sya'ban orang ini bermodal berjualan, cuman modalnya sedikit aja 20 juta. Nah, kaina pertama kali inya ini melakukan transaksi itu pada 1 Ramadan. Maka haulnya ini kaina taputar setahunan, itu bukan pada 1 Sya'ban tapi dihitung dari Ramadan. Maka haulnya itu kaina sampai Ramadan, 1 Ramadan berikutnya. Ini apabila orang tersebut modalnya kurang daripada 1 nisab. Apabila orang tersebut modalnya ini sudah mencapai 1 nisab, maka haulnya ini dilihat wayah apa orang ini memiliki uang 1 nisab atau lebih dari 1 nisab. Jadi misalkan bulan Sya'ban orang ini memiliki modal misalnya 100 juta berdagang, tapi melakukan transaksinya, inya berdagang segala macam, melakukan transaksinya pada 1 Ramadan, maka haulnya ini lain 1 Ramadan tapi dari Sya'ban tadi. Kenapa? Karena orang tersebut mulai berisi modal nang sampai nisab atau lebih dari nisab di bulan Sya'ban, maka haulnya ini berputar sampai ke bulan Sya'ban berikutnya. Kemudian kalau misalnya orang ini pada 1 Ramadan ada modalnya sampai nisab, maka 1 Ramadan orang tersebut uangnya sampai nisab, maka nisabnya haulnya itu kaina Ramadan berikutnya. Jadi sebelum 1 Ramadan pada tanggal 30 Sya'ban, maka ini adalah batas akhir haul tersebut. Jadi pada tanggal 30 Sya'ban maka orang tersebut wajib melakukan penjumlahan dari harta nang dimiliki. Maka dijumlahkan sabarataan, bila seandaikan hartanya ini sudah sampai nisabnya, maka dikeluarkan zakatnya. Apa nang dihitung? Maka nang dihitung itu adalah barang dagangan itu sendiri. Jadi barang dagangannya itu nang dihitung, dinilaikan. Ini kira-kira barang dagangan ini berapa harganya sabarataan. Dan nilainya ini dihitung harga barang pada hari tersebut. Lain dihitung modelnya, lain dihitung tahun semalam awal manukar, harga semalam, tapi dihitung pada harga hari tersebut. Maka dihitung sabarataan barang tadi, imbah itu juga modal nang ada itu dihitung, digabungkan sabarataan. Bila seandaikan modalnya itu disimpan di bank, disimpan di orang lain, itu sabarataan dihitung modalnya. Lawan yang ketiga, bila di toko tersebut ada duit di berangkas, di laci, itu digabungkan sabarataan. Bila seandainya sudah melebihi 1 nisab, melebihi nisabnya emas misalnya, maka orang tersebut wajib mengeluarkan zakatnya 2,5%. Amun seandaikan imbah dihitung sabarataan duitnya ini dapatnya 200 juta, maka
dikeluarkan 2,5%, yaitu 5 juta rupiah. Jadi 5 juta amun dibandingkan 200 tadi kada banyak. Adapun hutang, misalkan ada orang berhutang lawan kita, maka ini dimasukkan juga, tetap dimasukkan ke dalam nang dihitung tadi. Amun seandaikan orang nang berhutang ini sabujurnya orang sugih, wayah apa kita managih, orang itu pasti langsung bayar. Karena sabujurnya orang ini ada duit gasan membayar, mungkin waktunya kada sampat segala macam. Intinya bila kita managih, orang itu pasti langsung membayar. Maka seakan-akan uang nang lawan orang tadi, seakan-akan uang itu ada di tangan kita. Jadi tetap kita keluarkan juga zakatnya. Amun seandaikan orang nang berhutang tadi kada kawa bayar, lain orang sugih bila ditagih dimintai duit, misalnya orang itu kada kawa bayar, maka tetap juga dihitung. Cuman mengeluarkan zakatnya itu kainah bila orang tadi sudah kawa membayar hutang tersebut. Adapun peralatan barang-barang misalnya nang kayak komputer gasan menghitung, ataupun baju jualan ini menggunakan mobil gasan mengantar barang, maka fasilitas-fasilitas itu kada dimasukkan, dihitungkan dalam menghitung harta perdagangan. Nang kaya meja, lamari-lamari, selagi barang itu kada dijual, maka harta tersebut kada dimasukkan dalam perhitungan zakat perdagangan. Nang dihitung adalah barang nang dijual, itu kira-kira berapa pada hari tersebut. Bila ada modalnya, itu modalnya dimasukkan, lawan bila ada duit dilaci segala macam dikeluarkan. Bila sudah lebih nisabnya, dikeluarkan zakatnya 2,5%. Maka ini permasalahan tentang zakat perdagangan. Maka selanjutnya adapun nisabnya ma'adin atau disebut dengan barang tambang, maka nisabnya ini sama. Yang disebut dengan barang tambang itu adalah tambang emas lawan tambang perak. Ini menurut ulama Syafi'i. Jadi bila orang itu menambang emas, menambang perak, itu dapat diberesihi, tanahnya dibasuh segala macam. Bila sudah sampai nisab emas, bila perak nisabnya nisab perak, maka dikeluarkan zakatnya langsung 2,5%. Kenapa dikeluarkan langsung? Karena nisab barang tambang ini, kata para ulama, dikiasakan kepada zakatnya tanaman. Sebagaimana yang sudah disampaikan, misalkan bila orang itu bahuma, nisabnya itu adalah 5 wasak. Bila orang itu bahuma, bila sudah sampai 5 wasak, maka langsung dikeluarkan zakatnya. Begitu juga barang tambang, emas, perak, bila sudah sampai nisabnya, maka langsung dikeluarkan zakatnya 2,5%. Misalkan hari ini menambang emas, dapatnya misalnya 50 gram emas, sudah diberesihi segala macam tanahnya, dapat 50 gram emas. Jadi emas itu nisabnya 85 gram, cuman inya hanya dapat 50 gram emasannya. Maka minggu berikutnya atau bulan berikutnya inya ini menambang ulang emas, dapat 50 gram. Jadi digabungkan antara pertama lawan kedua. Bila seandainya sudah sampai nisab, jadi 100 gram emas, maka langsung dikeluarkan. Sebagaimana
yang kita sampaikan, bila orang itu bahuma panen misalnya 3 wasak hari ini, minggu kainah panen 3 wasak, itu digabungkan salagi jarak nang pertama lawan nang kedua kada lebih dari 12 bulan, maka zakatnya digabungkan. Jadi 6 wasak dikeluarkan karena batasnya 5 wasak. Sama nang kaya barang tambang tadi, zakatnya dikeluarkan digabung nang pertama, nang kedua atau nang ketiga bila nang kedua belum terpenuhi, selagi jarak antara pertama, kedua dan ketiga misalnya kurang dari 12 bulan, maka dikeluarkan setengah persen. Maka ini adalah nisabnya barang tambang. Cuman sebagian ulama ada yang menyatakan barang tambang ini kada harus emas dan perak. Jadi barang tambang apa saja selagi memenuhi nisabnya maka dikeluarkan zakatnya. Bila orang mengumpati pendapat ini, berarti bila orang itu menambang besi misalkan kuningan segala macam, bila sudah terpenuhi nisabnya maka harus langsung dikeluarkan zakatnya. Kemudian nisabnya rikas ini amun bahasa kita itu adalah harta karun. Cuman definisinya harta karun di sini adalah yaitu harta nang terpendam takubur, nang mana harta tersebut adalah harta milik jahiliyah. Maksud milik jahiliyah dahulu itu adalah harta tersebut takubur sebelum Nabi Muhammad lahir atau sebelum Nabi Muhammad ini diutus. Jadi amun seandaikan orang ini di bawah misalnya mendapatkan harta karun, imba itu dicek usakalinya barang ini takubur 2000 tahun nang lalu. 2000 tahun yang lalu berarti sebelum Nabi Muhammad. Nah, berarti ini termasuk barang rikas, harta karun, dan langsung dikeluarkan zakatnya itu adalah 1/5. Jadi syaratnya 1/5. Tapi ulama Syafi'i itu menyatakan barang rikas itu disyaratkan harus terbuat dari emas dan perak. Jadi nisabnya ini harus terbuat dari emas dan perak. Amun seandainya terbuat dari selain emas dan perak, meskipun harganya larang, itu kada dikeluarkan zakatnya. Tapi mayoritas para ulama Hambali, Maliki, Abu Hanifah menyatakan selagi barang itu barang rikas, kada harus emas dan perak napa haja. Selagi bernilai didapatkan maka langsung dikeluarkan zakatnya adalah 1/5. Dan syaratnya harta karun ini didapatkan di tanah nang kadada ampunnya. Amun bahasa Indonesia nang kadada pemiliknya. Amun seandaikan tanahnya ini ada ampunnya, ampun orang lain, kita nang dapatakan maka barang ini barang pemilik tanah. Barang pemilik tanah, jadi kita ini kada berhak. Dan juga amun seandainya orang ini mendapatkan barang tanahnya, misalnya tanahnya ampun kita, cuman didapatkan imbah Nabi Muhammad diutus jadi Nabi dan Rasul, kada sampai ribuan tahun di zaman apa misalnya, maka barang tersebut tidak dinamakan barang rikas, tapi dinamakan barang luqatah, barang tamuan, dan syaratnya harus memenuhi syarat-syarat luqatah. Jadi kada kawal langsung diambil, apalagi misalkan dapat padang emas ada tulisan bismillah, ini berarti di zaman Nabi atau sesudah Nabi. Amun kaya itu
Maka barang ini kadangkala dikatakan rikas, barang harta karun, tapi disebut dengan barang luqatah. Kadangkala orang itu langsung mengambil, jadi ampunnya kalau warakan zakatnya 1/5, tapi harus inya umumakan satahunan, diumumakan siapa ampunnya segala macam. Apabila terpenuhi syarat-syaratnya, hanya orang itu boleh mengakui jadi ampunnya. Maka ini adalah nisab barang-barang nang dizakati. Kemudian orang-orang nang berhak untuk mendapatkan zakat itu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Taubah ayat nang ke-60. Allah menyatakan, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil fariidatan minallahi wallahu 'alimun hakim. Jadi di ayat ini Allah menyatakan sesungguhnya sedekah ini diwajibkan untuk pertama gasan orang fakir. Jadi siapa itu orang fakir? Orang fakir adalah man malalahu yaqa'u mawqi'an min kifayatihi mat'aman wa malbasan wa maskanan, yaitu orang nang kada memiliki harta nang cukup. Hartanya ini kada cukup gesan memenuhi kehidupan pangannya, sandangnya, dan tempat tinggalnya. Jadi misalkan orang ini menikah, sehari itu paling kada mencariakan duit gesan keluarga itu 20.000 normalnya. Cuman orang ini sehari hanya dapat 7.000, jadi banyak kurangnya. Maka orang ini disebut dengan orang fakir. Meskipun orangnya ini bagawi, selagi kebutuhannya ini masih sangat kurang, kadangkala mencukupi hidupnya, maka orang tersebut disebut dengan orang nang fakir. Kemudian yang kedua adalah orang miskin. Nah, siapa itu orang miskin? Orang miskin ini orang nang kawa menutupi kebutuhan hidupnya tapi kada cukup. Misalnya sehari inya ini paling kada mencariakan duit itu 20.000, cuman inya hanya dapat 15.000, jadi ada kurang 5.000, jadi kada tapi banyak. Maka orang ini disebut dengan orang miskin. Dan Allah Subhanahu wa taala mendahulukan orang fakir daripada orang miskin, karena orang fakir ini lebih membutuhkan daripada orang miskin. Makanya di ayat ini dinyatakan fakir berdahulu. Innamas shadaqatu lil fuqara'i. Imba orang fakir hanya orang miskin. Imba itu wal 'amilina 'alaiha, yaitu amil. Siapa itu amil? Amil ini adalah orang nang ditugasakan oleh imam atau oleh pemerintah untuk mengumpulkan zakat, imbah itu mengelola dan mendistribusikan harta zakat. Ini disebut dengan amil. Jadi kada sabarataan orang kawa menjadi amil, yaitu harus ditunjuk oleh imam, ditunjuk oleh pemerintah. Dan amil ini dinyatakan amil, orang ini sah dinyatakan amil apabila memenuhi beberapa syarat. Yang pertama, seorang amil ini harus paham lawan mengerti masalah zakat. Jadi jangan sampai kada mungkin seorang amil ini tugasnya adalah mengumpulkan, mendistribusikan zakat. Otomatis orang tersebut harus bujur-bujur faham, harus bujur-bujur mengerti masalah zakat. Karena ini mengambil zakat, mengumpulkan zakat, dan mendistribusikan zakat.
Jadi lucu bila orang itu mengambil zakat cuman kada mengerti masalah zakat. Jadi syarat yang pertama, orang tadi harus paham dan mengerti masalah zakat. Yang kedua, orang tersebut adalah orang nang amanah, karena orang tersebut mengumpulkan harta zakat, duitnya itu banyak, dia ini diamanahi, maka orang tersebut harus orang nang bujur-bujur amanah. Dan ketiga, orang tersebut harus beragama Islam, karena zakat itu diambil dari orang Islam kemudian diserahkan kepada orang-orang Islam, maka nang mengambil zakat ini juga disyaratkan harus beragama Islam. Jadi apabila tiga syarat ini sudah terpenuhi, maka seorang imam boleh menunjuk orang ini dijadikan sebagai amil. Jadi yang ketiga itu adalah amil. Yang keempat itu adalah wal muallafatu qulubihim. Maksudnya muallafatu qulubihim ini adalah orang nang lamah hatinya. Maksudnya orang nang hanyar masuk Islam. Jadi orang nang hanyar masuk Islam diberikan harta zakat, itu tujuannya pertama supaya menguatkan iman orang tersebut. Jadi supaya orang ini tetap di dalam keislamannya dan imannya ini tambah kuat, dan juga mengajarkan bahwasanya agama Islam ini adalah agama nang menolong orang lain dan menjalin tali kekeluargaan sesama kaum muslimin. Apabila orang ini nang masuk Islam ini imannya sebujurnya sudah kuat, misalkan orang terhormat sudah belajar berdahulu, kemudian ini kuat imannya, masuk Islam juga tetap mendapatkan harta zakat. Tujuannya supaya nang lain ini umpat juga si din ini bisa berdakwah, nang lain ini umpat juga mengumpati jejak beliau ini. Maka ini kenapa orang-orang nang hanyar masuk Islam juga mendapatkan harta zakat. Imbah itu yang kelima, innama shadaqatu lil fuqara, nang pertama, wal masakin, nang kedua, wal amilina 'alaiha, nang ketiga, wal muallafati qulubihim, nang keempat, nang kelima, wa fir riqab. Riqab ini artinya adalah budak. Maksudnya budak di sini adalah budak mukatab. Jadi budak mukatab ini adalah budak nang sudah ada perjanjian lawan tuannya. Jadi perjanjian bila seandainya bayar sekian, budak ini lawan tuannya bayar sekian, maka budaknya ini menjadi merdeka, kada lagi menjadi budak. Maka ini nang dimaksud dalam ar-riqab, maksudnya adalah budak mukatab, yaitu budak nang sudah ada perjanjian lawan tuannya, bila membayar sekian duit maka budak ini menjadi merdeka. Maka mereka ini juga mendapatkan harta, mendapatkan zakatnya. Tujuannya untuk meringankan pembebasan budak tersebut. Kemudian nang keenam itu adalah wal gharimun, yaitu orang-orang nang bahutang. Apa maksudnya orang nang bahutang? Jadi kada sabarataan orang nang bahutang ini dapat bagian dari zakat. Ini bahutangnya ini bukan untuk kemaksiatan, karena ada orang itu bahutang cuman tujuannya gasan bermaksiat. Tujuannya memang untuk kebutuhan diri sendiri. Apakah hutang apapun selagi bukan kemaksiatan, maka orang tersebut
eh, dibayarkan harta zakat, dan juga orang tersebut kada kawa membayar hutangnya. Dia amun seandaikan kawa itu kada mendapatkan harta zakat dan kada masuk dalam al-gharimun amun seandaikan kawa membayar hutang tersebut. Cuman disyaratkan, sebagian ulama diantaranya Imam Nawawi menyatakan hutangnya ini harus jatuh tempo. Ini kada kawa membayar dan hutangnya ini sudah jatuh tempo. Dan juga masuk al-gharimun, orang ini berhutang gasan mandamayakan orang nang berkelahi, orang nang bermusuhan. Misalnya ada orang di kampung A dan kampung B. Kampung A ada orang meninggal dunia, dituduh orang nang ada di kampung B membunuh, sehingga ujar nang A, kita membunuh orang nang di B, pakalahian. Maka datang orang, imbah itu menyambat, ini dietnya berapa, bayarnya segala macam, supaya badamai buhan pian berdua. Inya ini kadada berduit, cuman berhutang. Tujuannya gesan mandamayakan orang nang bakalahi tadi. Maka orang ini juga selagi inya berhutang gesan mandamayakan orang lain, masuk dalam keadaan gharim dan berhak untuk mendapatkan zakat juga. Dan yang ketujuh itu adalah sabilullah atau fi sabilillah wa fi sabilillah, dan orang nang berperang di jalan Allah. Maksudnya berperang di jalan Allah ini, inya ini berperang saat itu dalam sukarela dan kada mendapatkan upah dari pemerintah. Maka orang seperti ini juga masuk dalam kategori orang nang mendapatkan harta zakat. Jadi intinya fisabilillah ini dulu orang nang berperang di jalan Allah secara sukarela dan kada mendapatkan upah dari imam atau dari pemerintah secara resmi. Namun seandainya dapat upah, maka kada masuk dalam kategori ini. Dan nang kedelapan itu adalah ibnu sabil, orang nang sedang melakukan perjalanan, orang nang safar. Tapi kada sabarataan orang nang beperjalanan ini dapat harta zakat. Maksudnya ibnu sabil, orang nang beperjalanan di sini, orang nang tulak safar, tiba-tiba di tengah jalan itu perbekalannya ini habis. Maka ini nang masuk dalam kategori ibnu sabil. Misalkan tulak ke mana, tiba-tiba kada disangka-sangka ongkos banyak, duit habis, kada kawa melanjutkan perjalanan atau kada kawa bulik, maka orang ini masuk dalam kategori ibnu sabil. Cuman disyaratkan inya ini melakukan perjalanannya ini adalah bukan perjalanan nang maksiat. Perjalanan apa aja selagi perjalanannya ini selain perjalanan maksiat, maka masuk dalam ibnu sabil. Amun seandainya orang ini tulak gasan bermaksiat, di tengah jalan kehabisan ongkos, maka kada boleh orang tersebut mendapatkan harta zakat. Amun diunjuki, maka hartanya ini kada sah, harus diunjuk biasa kepada nang lain. Amun seandainya orang ini safarnya safar wajib, ini dibolehkan nang kaya haji, atau safarnya ini safar nang sunnah menyambung tali silaturahim, atau safar nang mubah rekreasi berjalanan, maka ini diperbolehkan selagi safarnya ini lain safar dalam keadaan untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana cara membayarkan zakatnya tadi? Amun ibnu sabil itu diunjuki duit ongkos gasan perjalanan, kira-kira sampai bulik kainah berapa butuhnya saitu nang
nang diunjuki, dari makan, tempat tinggal segala macam sampai bulik. Amun seandaikan orang fakir miskin, bila orang fakirnya ini misalnya sudah kada kawa lagi bacari, kada kawa lagi bagawi, misalkan orangnya ini lumpuh atau sudah tua segala macam, maka kata para ulama bahari itu, jadi inya ini kalau diberiakan zakat sampai umurnya itu habis. Jadi kira-kira rata-rata itu sampai 63 tahun. Jadi bila ada orang ini misalkan kada kawa lagi bacari atau lumpuh segala macam dan umurnya ini adalah 50 tahun, maka dikaluar kita mengeluarkan duit, amun duitnya banyak itu dikeluarkan gasan inya cukup sehari-hari sampai 13 tahun. Bila inya ini kada mampu bacari sama sekali. Apabila orangnya ini memiliki keahlian, cuman kendala pada modelnya ini nang kadada, cuman ada bisi keahlian, maka orang tersebut dimodali segala macam supaya tujuannya jangan lagi bergantung lawan orang lain, kada membebani orang lain. Kabisaan orang itu napa? Misalnya orang itu bisa baja jahit, maka ditukarakan mesin jahit segala macam supaya orang ini bagawi, sehingga orang tersebut kada lagi kainahnya masuk dalam kategori fakir dan miskin. Bila orang bisa mengojek, maka ditukarakan sabeda motor gasan mengojek. Amun seandaikan sabarataan nang kaya ini, maka orang fakir, misalnya fakir miskin basapuluh, saikung bakurang satu demi satu sampai sabarataan itu kada ada lagi orang nang berhak untuk mendapatkan zakat. Ini cara membaginya. Adapun seorang budak itu dibayariakan berapa, inya ini sepakat lawan tuannya dibayariakan sabarataan. Adapun ibnu sabil kemudian segala macam itu diberikan sesuai dengan kecukupannya. Tapi bila seandaikan duitnya ini saikitannya, para ulama menyatakan mana nang paling membutuhkan. Jadi mana nang dibutuhkan, maka nang paling membutuhkan dari sabarataan tadi, maka kepada mereka diunjuk zakatnya. Adapun orang-orang nang kada berhak untuk mendapatkan zakat, maksudnya zakat ini dibagikan kepada 8 asnaf tadi. Cuman nang 8 tadi sah diberikan zakatnya apabila terpenuhi beberapa syarat dan kriteria. Yang pertama, orang yang berhak mendapatkan zakat tadi harus beragama Islam. Jadi orang fakir miskin misalnya itu agamanya harus beragama Islam. Hal ini sebagaimana hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ud'uhum ila syahadati alla ilaha illallah wa anni rasulullah. Jadi sampaikan kepada mereka, dakwahkan supaya bersyahadat kepada Allah, mengakui Nabi Muhammad ini Rasulullah. Fa inhum ata'uka lidzalik fa'limhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Jadi bila buahnya sudah taat, habari lawan buahnya, padahkan lawan buahnya Allah itu mewajibkan sedekah atas mereka dari orang kaya, kemudian tu'khadhu min aghniyaihim, jadi diambil dari orang-orang sugih, wa faturaddu ala fuqaraihim, imba itu diunjuk kepada orang-orang fakir di antara mereka. Jadi di sini orang sugihnya itu harus agama Islam,
maka diunjuk juga kepada orang fakir nang beragama Islam. Jadi syarat pertama asnaf nang 8 tadi harus beragama Islam. Yang kedua, orang tersebut kada kawa lagi untuk bercari. Dasar kada mampu, lain orangnya ini kulir dan malas. Bila seandainya orang ini fakir miskin, cuman inya ini kulir, sabujurnya bila inya bercari itu kawa aja, cuman kada hendak bagawi maharapakan orang lain, maka orang tersebut tidak sah untuk mendapatkan harta zakat karena alasannya kulir orangnya. Amun orangnya ini rajin segala macam itu sabujurnya kawa. Hal ini sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nang diriwayatakan oleh Tirmizi dan Abu Daud, ujar Nabi, la tahillu sadaqatu li ghani, kada sah sedekah atau zakat nang diberikan kepada orang sugih, orang kaya, wala lidzi mirratin sawiyin, dan juga kada sah zakat itu diberikan kepada orang nang kuat bagawi, orang nang kuat bekerja. Dalam riwayat nang lain, wala dzi quwwatin muktasibin, orang kuat bagawi. Ini nang kedua. Nang ketiga, syaratnya adalah zakat itu tidak diberikan kepada orang nang kita tanggung nafkahnya. Misalkan memberikan zakat kepada anak, memberikan zakat kepada bini, maka bini orang nang kita tanggung nafkahnya, anak orang nang kita tanggung nafkahnya, maka kada sah zakat nang diberikan kepada anak dan bini. Nah, kecuali bini nang memberi zakat kepada laki. Kenapa? Karena bini ini kada wajib menafkahi laki. Maka seorang istri itu boleh mengeluarkan zakat kepada laki, bahkan hukumnya sunnah. Hal ini sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nang ulun bacakan, yaitu Zainab imratu Abdullah ibnu Mas'ud, bininya Abdullah bin Mas'ud, sidin batakon lawan Rasulullah. Ujar sidin, wahai Rasulullah, ayujzi'u anni an unfiqa ala zawji wa aitam li fi hijri, bolehlah ulun ini main pakakan mengeluarkan zakat gasan laki ulun dan orang-orang yatim nang ulun tanggung nafkahnya. Maka ujar Nabi, na'am, inggih pian boleh mengeluarkan zakat gasan laki, laha ajron, bahkan pian ini dapat 2 pahala. Pertama, ajrul qorobah, pahala silaturahim marakatakan kekeluargaan. Nang kedua, pahala sedekah itu sendiri. Dan kemudian nang ketiga, yang selanjutnya yang kada dibolehkan itu adalah keluarga dari Bani Hashim dan Bani Abdul Muthalib, maka ini kada berhak, kada boleh untuk mendapatkan zakat. Mungkin ini saja yang bisa ulun sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Apabila ada bujur dari Allah Subhanahu wa taala, apabila ada salah dari ulun dan dari syaitan, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.